Aye. Ndio sekere. Mai tete konyoma. Konyoma. Ndete konyoma because ata bota na aruriri. Omete kimago ntatania. No basani bawo simakora tinyangi. Barabi. Nyangi tige nyangi. Babji. Dr. B. Nyangi studio watu taki nyangi jos. Bono. Serious konyoma. Ndete konyoma ni serious. Umukungu. Kwa nyoro umukungu. Umukungu ni ga nyore tange babere batatuiga. Ya mona bare bwita uri kidogo ake. Aya moni gari bwikinyoro lakini bwikinyoro ndo chine ro nyura manyinga mono. Okay. Obwikinyoro ndete konyoma. Umuntu otabara bitie binte biega chisimie chiga. Ando tomaite mapenzi biega ngocho kora kali nyombo pole pole. Ekiagera bono yo narire bono gocho konyora ne miroro. Otigo mo subatu bweta oni muntu chanukire. Umuntu maite genta gukora otiko nyome riba kiguru kenyo. Bono. Gosariore. Bono musubati yo bwikinyoro yagora ngode advantage so buya bwango kiri ekera ngote magokombea. Oyu no muntu utaje kusumbua. Kusumbua nangi. Tani ko kumanya bono bintu byane muna bona ko manyete bintu tuje to so online gari kwa nyoro muntu kulikero ne kiswitati ne kiri Facebook cha o post ero meta ya Facebook. Oina romia ya because ya uchikolende familia ne. Because you were town already o manyetere. Era no muntu kufuatira no TikTok yane yonsi o kufuatira Facebook yane yonsi. Na ndo na haja, tali na haja. Ya bono boto igereria ye. Oibono gocha konyora queen box. Ina bwato muntu getega bwe. Akaini box ya osani bana bonse pi. Oringa sema muntu kuwanje to gukorenda. No, kondenda naki. Okonte bya titia gukwa na antivirus. Ati antivirus no mugakone. Nande ka puntura. Eso kwa kwanje te. Ha, etia pagara yo aye. Bono oto ko iro muntu bwiri sabu. Omuntu ogochiti kereza. Ogochiti naki. Na bwati za gochiti. Onozi mitabwati omeze go charake simi. Bantu bali sabu mbata ite sa gosisimi o mai gochiti. Akona kotanya akai gochiti. Na kya gochiti. Ana gochiti no muntu atamanyiti. Bono abaisika beli sabu chida kere ngoko mai. Mweto muntu ri sabu dia orongo te bia bwae okomwega kwae. No mwega ngora take time. Time ki. Ngote imambi tiana nengeri getecho. Kuna okabata bwa simi immediately. Obeto bweta oniere. Na bogo soy club buga bu miru musbate omugore wine oitenere. Omugore ki? Wine. Risabu? Gero likiraye. Na bogo anonyike ni saganya. 5 kangu muibere. Agote tianda ngararia. Araria. Ngaya konywere jae. Mose soda fanta. Netika ngumu ibere nyomba saiga. Saiga rende? Soana siringi miaste kenyorora bana bale ngoko bongoro. Ikabono minute kenyorora karako kena na singi miasita abali chipu aso kubanyora. Kubanyora njome yetia okay, tiga mangana yo kwega njome yete minute ki kubanyora na gutake family immediately. Karako takire family nere. Ba nande ngende ne galirisa bwanyora na bamukao. Igago so box. Na kiago so. Umeto motorisa bwige tangani abange babo 90% kwa wale kanisa. Kanisa bono no buchafu bwikire. Ekwaya. Lakini kukicha naenda bono sayo na ni sabu be ke jinisi ngiye ne bikoro to akiri sabu igabono to takota ba timonto olisa mukungu umuntu ranyuru na maruma ite bira byos onchu karani ro kore bono bwamwire gukora kiko settle down. Umuntu bwete iro buchafu. Umuntu manyete ingo ne kikira bugeriye korokwa ne kyabantu bagungushe shisha ne kikere gento gari. Geso akorre binte byonsi bono wamwire go settle down. That is a woman already konyom. Bono tiko no nyoro umuntu osibire binte byo menyere ga bworo otete konyom. Mbaro bamwire baikire stage yao daina ki nimekunywa pombe miaka mingi. Kama ni club nishaenda, kama ni Nairobi nimeshaenda, kama ni Mombasa na Atiri. Abantu baka kama ni Dubai nimefika. Sasa mahali nimefika nataka mwanaume ako serious anioe niache ujinga mingi ni settle down. Bono ibweli sabota botana kore binte byospi. Ayo ta kunganya tika se chiko kora ndani samu chiko menyana ndi sabu. Siko ta komore ntate komenya town. Ente ketanga. Siko komore to mo chiko menyana. Yesente to komore town. Bono tia bono kote byo bya egeto ke kokera nate bu muntu lisa. Omuntu yuko town yomanyete ometo omuntu bwe town
Yesu rume tumusubati we town yena bumukuru na kinganya la vera agote ya na jiba na la vera na genda sigete na nyoma runa ke sabu na rati anso nyumba lakini yo lisa bubu yebu ayeno mupaki aso mupagiti niko komo nyoro na endo muntu komweke ko kawtene ki umusacho likese sirika konge genda ngumuruani yango yani yako nyora ko bekire security bya nganye taskisi sika ya buno akara stegari akirtegari aina robono aso mukungu kwa manya kanya konya soda abnaje ero bya akonya ko de muntu we mpesa ngaki chajirisi bose ngakire nambe aso mukungu ukomenya ukolindira abana oyina robono mukungu utakire ko bengi nakubodi swaliga yes oyina muya no ogote kunganya Antivirus so ndeli sa momenya nero bose ogote ntene taunya omorente muti komenya nero bosonga ade to komenya nero ebo omorente bono nyanto morene momenyite taibo ebo no ama pesi ameno wajire gachi akeza nyomba yaje kuwaje TV taikono nange banda kugura ngene ngoku morgali yake igo taikono no so ngake kugura kende yese eso bo ngo tavi ai bono te to kobekana ki omuntu risabu ekana moreta tinigo ko morgali asara karaki ngoma tende ekibande kire gukora wacha nyomba kwa karaki kwanganyera erinde to kanyere tega sakiri omuntu bweta uri omanyete taigo ta kuru nyomba agende saruni karasugutu pole chu weekend au mera na basubati abe tauni aigo bako gambe gwara na boli gwara na ningi ata iguna maru ajande neki apata bako ade iguna bako koreki iguna bako kwana ekegera baro meto monto potebe monto yebu swati beta uni na bako siba eshishe yanguse ere kawaida lakini yego bako kwana eshishe umanyete go ikakaraki bono potebo ko muri ki eshishe ningi ya yemote yego tigara bongo bwa ime ki eshishe ningi asa ko nyore chance anyu meriga bono ngende ko ngus iga bose ngusa soke oigubuya nyasaye mu musubati bwiri sabo monyoma marente tauni ama ko bona amia mukyo amaisa arore bintu binde abugwa kure yabona ngo afadhali muntu kure ukore bintu byonsi ipi wamwire bona settle down ometo umuntu naretegento yabona ngo ate umuntu naretegente ke komubera raisi gakoraki kwekora onyumeto ko nareta maruno ebo kwatigira kaigo kunyanywa tari bone koberaki lakini umuntu risabu ochiro manyete ya Antivirus bone go manyete buoje ai gwatina maruno bane chirani tete ko test egente ke komubera abo ko unaenda gukante na kina atebi guba ngoboli riswali nonyo te karo kwa kore te go train ko rundie gani sikwa korore gali go boto kwa kori ora de mondo ngaki akingandu diake neba yani taisa bali go bon wako bwadre waka jiringi siribusa to kwa ye gali basa go beta mafuta go yani boto kwa gali bon egenta ke ni ke bwa to bote mosbati karo ko dit ko ri ko abo go rie bagi ya ye mwali ne gali moika nyancho iga amaisha ya tentri ko risabu o jaralia oje town bona ko ngia kira rituko nkolani ale gentekemo of course pole nkolani ale bintu vere kira rituko aya tokale to kubyara abana nyancho ne gasya yo kora kwa nguse genteke nge wifi ere nyomba TV mo bekerete kwa internet aendo ngere ko koboni ngaki nga kiko sache kotero kwa morki ya morki dia wotiri kwa wesdi ko ere kwa diamond kwa okay bono abuno ko sarika go senkejo ongere kolani bito pole uno macho bono emetinye vere etatu ukire saloon ando chongen ngaki tabi Antivirus yako ireko ekos okutari ko ngainwa bono nteke to bono ntekerere kwa mwaka ni ekos itana ngora abantu ago go somana baro ekos yo go sene saloon baruta na baro uri sago sena abantu betaonia mete bono ko basani bae abasani bae bono ababago after nyomiro abasani bae na bari sawo sana betaonia abare betaoni bara bangere ko moroki kitabi next bajire ngendo ko ngaki baby shower abuna ko ero gwara next birthday yana ko boli Okiondo mukano maite kana cha kumunyoma ebintu mbere mucha kumoroke bone bintu biko ku baby shower chi birthday ebyonche mbiyo ebyombe tauni ambira gaki ebyombe mbira bangina okay plot
Okay, bono etabauti nere liyo jibono gonte na ki. Bakunga kurira na chisani, chitamos, chihotpot. Wawontoka na chinyo. Sande yeye mwao ate bonsi. Sunday sarika. Taigo sarika. Sunday next ba ne nyombenga? Nyombenga. Chita biche nyombe no chimaete. Gese ti kremo drabate familia evito via etini. Lakini kara chira ali Olandi ngenteke mo. Origere no soberali. Ogire ndrongero gotenga ki by the sobanjiro. Chingia. Uibono chagre kungainya, bono uto byo bwari sa bono. Ongere bono komanye town. Kidogo na wote egwarana. Ya chutinga aka wine kwa sababu ya aka wine. Ingyo ko bekere binto, bene binto byo bosaluna ki amangana magwa. Ikia gwatero amangana bene caution, ene caution yo mete inogo koraki. Bono chagre kungainya. Oyo ongere ko igo kobongo. Olandi binto bye town. Ebikwale go tamanga ki totati monto ko nyumaru, totati monto ko bote shisha. Oyo bono kwa rusiri sabunero go takunya konkoraki. Kungse shisha. Na kia kungse shisha. Aba sani bae. Inchiki monyomet, omaiti ya bono ngotebi. Omotori sabu no ekana tukungse shisha. Gucha okubuja ari naki. Ege ntongera ne gweta abantu bagokwana kitwarari. Kitore saruni gaja. Nako mateya ige tukinekebe. Baba. Tarange buku goseso wango ga koraki. Togo cha konyora na chikugura abantu bali ba saruni maria antige mne njomo gakoe. No maete omatani okani omonte nge eshisha nembe. Ege ntekibono yako mwa to bonge. No na rekara kene yo skona ukani go. Ege ntoko kani go ile. Ile ni mbaya. Omanye to muntu gutoro bato bonge no mwana moke. Tari musubati kya musubati na ngo nyoma no musubati okongire. Okongire myaka irenga. Ubate myaka 24 25. No muntu okongire. Naro muntu okongire. Omwana moke ero no matige tukenekebe. Ngote kyale time gokoraki. Tigango tevi. Etauni iga okonyoro mwana ubate ba myaka 16 okongetio bongo okoba are exposed. Na boko rusiri subati risabu ore 28 years. Bado otara kongi bongo ke kogera tara exposed binte bitara birora. Tiabo nongo tevi. Abia nyenje tira kupinga gabwe. Ome tomo subati ore tauni. Ege tokera na ataka hotel. Wate bati onalire ikirege tokera isi ikirege tokera isi. Oyo meta kare mistake no meke. Ote bone guarane yasiba. Kakige ndeki paka kimurume sana ndere mugaga. Gere ya yo. Ege kumu bande neki kakyo mugaga onenga bere tibyo no mo kosko na koreki. Na korire. Lakini oyo bwe guarana bwe taoni. Omote bi na sese. Enka koinda. Ende kuni nenda ala siku kumine ki na ki kwando. So motorisa bwa sibe no nya sinini. Okonyoro ko tebie kene yani oro dige okogosire bobe. Okogosire bose guarana ya monse. No mate mune once. Nebera asira kino manye to motorisa bwa miterio. Kento kenda gukora no nyene kiburuga abuna akaigo. Oya tebio bunire. Lakini omuntu we taoni ekurege to na asara yo kuranya gokaraki. Bono. Okay, okonyo omuntu mazi kutumia na microwave. Geso okumwege motorisa ngumanya bali. Geso uja kumwege pole pole. Usana keji ya. Okonyo omuntu oja kwano obo sokwa sabantu. Obana ukwana no yegesongo. Erige songo. Mukuwe kwa murusiri sabu gaja. Tochimina mangana igwe fa igwata bagabu. Bono uchagera kumanyege to pole pole. Okonyo konyo limu kongire abana kunyo kukina bale abana na bomete kujaka bali gisungu kwana nyumba gaja. No mukungu yo lisabu. Konyo uchagera kunya kumanya bitu bitata agumanya. Agata ibwe remote gakorega. Ebite biko koruga. Na incho konyo robono ela awanja ndio boko konga wetani konyoma ekibago kietaunia. Ebintu okwana nebiekene. Lakini after myaka ebere. Umusubati abaro no yo lisabu se wetani. Bono, numete emyaka ebere tali ati obere bwetauni oshari. No, tarabo bijali bigozi. Omanyire bintu bike, omanyire ki omugaka na bwana tokokora ki koigwe chae ekirarure bafu. Omugaka na bwana tokokora gwendagere smart. Lakini bonanye negativule mandi obwata naki amangana ya marua, amangana yo bubago nini ono muntu uri okonyora umusikori otarakora ki. Yabona ngoti Okiondo. Ege tokakogera abantu bono bagusarika. Numusubati uri otanyomira okire bosungu witirinete lakini omuntu onyomira kare tu bosungu usera kare tu Nairobi usaka kare tu manje ngumbu okonyora tari ko chukolengana musubati uri onde oina ero mu pi dangerous na otebi abu wetindeka igabona te tokata banya mu betauni akochorigere lige biro bwetauni gachikoro bwe gobwe gosa ananya usana kasingoru muka menyete ganse Aso que gorí el levanto mete caro vegoro. Ako inga ki na ta caro vegoro.
tiko igubuya Eh. anyara bono monto mete koro baigora mwege Kiraigo no kwata baigo. Omuntu bwe town. Nanja komenye singorum. njako menyere singoro Erindi. Inchobona igante kitanga nchobna korete no kumubwana buna buli. Nikira tebra mungana risabu. monto naro bwata bongo bweno mo oranjo botaka Ono tiana kubuli ai mister. Amangana nyomo tiri kuchena. Omanto mbaro meta barure kurunse. Nande bagendereire. Nyomo tiri kuchena butenengu. Omuntu gochera butenengu ande kukoibera. ebire bintu byakale ngakinga tubwata ndo turusanise bintu byakale squeeze oikoriye besa na no musubati aragosike Yarago tebi. Okay. Incheko nyana kabaro kana to benka nchonko korari county usenge ndugetengo kora. Gonyoranda kabese kana to koraki. Musubata bwati gasi pe. Lakini na mwire okoba no muntu rendo risabu rendo nganda meto muntu risabu bakuri siko pira nyanya. okoba ina rama isamenye analite Analite. yes Lakini bono natemera korete nyanya kiriro ngakereta ndari molimo. Okonyoro muntu yacho kongorkia maskani. Naende muntu natema kumokorera igata yaya. Antivirus na ndate bosongo. Antivirus ira squeeze ngora bastare kintu no nyama vera tu nyumba ganja. Lakini omuntu we tauni na kongo korito uribi. watabire byo musubati kwa marentire tabwati gasi ongere gosiberia abantu kianga kero kalega ukiro nyore chinsu chiko tigara Odi bodibi. nero chiko sibi onyora nesu tigarete oli nero chiko sibi onyora nango komando mabiero nyora mabere nini Omo chano ga yori. omo tore como que baroma como tenga kuja bedu makan So igoto te bati. Omuntu risabu digara achaki kwango tani mutu wetauni. ando kuja konyoro tererire mo bero yo bere bia okubwa ekerera sakana gosibi kianga kuriale bitebi ebia Kwatiga. Ine kike mukana rusiku sibichanga. ese barua Kibarua mukana gisingu mu biro kibaga. Kwani eke bana wana ngogote kugora eke bande ngogora abantu be protiga wa baro. Ono ngora tiga mwiga siria tele mangana gosibichanga because changa jocho ande mukugwa ya no ya. wekara kalio ko kote wa to bongo Amangana ko kora mangana imne chinyeni garia. Lakini amangana ichi changa kora tiga basubati ababake. Batarasoka. kuna mwana Musubati osokirta gosibichanga rai. musubati onyomero bwato mwana na ro gwekara kali erinda akoreke Obwato mwana ore singo. ore singo baso nyomire Aralia buga ikwara. igomoka Omusaja yoro morebi. Utakande heavy igomana wote chora muka wewe baranga mukana ngoma tai baba yaya. Okoboro ebi debitra binana byega umuyugese no mete kuna chaga. Eskumeri gombe lina chega. Chinsu echi yani yosene bimene ebi bibeka karaki. Chibande echi pimaiga. bona abu no dangerous ogote konyora next ongere go on chips Mwigolire kabisa chips yayi. akobere chips kabisa kijana gere ke gosenga alitoke meza koroba igoro na kiwa ke sipinga ke nilete chips yami Atumane. atoma no sakobe Akoba tie biashara kiboro. Ayo metu. ya no wita are bizirioka okobere chi akifika kwa akishika hii 300 ni washe tu hizo vyombo hapo jiko Nekera ko. taigo kwa ngo taro si vyombo lakini akopima ki chips yeri ni mbera kama baba mimi inankoro kida kai sana 15 minutes ngabusero moti nyiri nyomba iga kusibibi Ngore so njo kori biashara bikali mo ngo ndaka. orire nsu wakati 300 otirimbuki mambia kupima ki nyandandi yangoko ngakano 300 zibi bintu byo kuri kera lituko Okay, imono ndo kumanye problem ne redi ba no gabu. bona exeke ke kama weke barua lakini esa hema ito mkaone ke banda kon Na kibanda ko ni sali. lakini kinyomba kwate sato agotio sibi bintu byo kuri rega kuri yangoko onyora siringi mia Yes. nyomba sato 300 ikibanda ka roso 150 lituko osubati ya wana ligo tagocha kwanyora taiyo kwa igo amenye proti Bono tiara kubuli. Bono abu ya kwa ndege town bono monto bwe town ta kungaini tiara gore binte byo tira bono me tega si yo kora obutari mbaya yo meta chaka ko. na ubo chaka yo Bumaya ko chaka ko sigwa. Diga kore gasi anyori chibese. Uchagire kugura bono bongo. Lakini bono omuntu kogenda kwanda maybe meto motora ba kore gasi ikigari ase magana ki ya njuto to so muna ate no. No, magana titekiti. Onye nenso tiga kore ki. Tiga nda ngangire simiante yo na igrubu luga. mosubati already sabu
Eso belile mafuta ime. Akana. Au kana kwa kwa lero nusiriza ndiko chomotacho kongerere tauria. Akataka ki nyasaye no mia atumegete mondorio ruseti aba Israeli kwere ndiji ngakiagoro. Moses. Akabaikia sigeta akabaera ligo jase ngo Joshua. Akataka ki Antivirus mbio yo Moses yone. Wo nanyore Joshua. Kana ni trochi. Igoso Igambuki. Tiara gotebi. Igobono to goteba timo subatiore etaoni nigaro omuya wetari mondore sa. Yagarta uti kungainu. Ebinte bio kolire orosi. Ahapuna mwana Antivirus. Nsunchiri como gosa ka kororire. Jaboro ngoteba. Egento ngaro tarambwata ya. Ine nyomo. Tario koegana. Omonde gramete nigara se nyomo. Nae guchimba rene ka rutiri savuaria. Mbake bago chabateria kerende kubwati ne chinyomba chiro chumento ni kaliraya ne liraya. Taliraya. Ebinte biansu ebiko ego musubati na ego munutara utara kunuruga. Edinegi? Ebinte biansu. Wanse ndagira. Bono. Bona una ndo umuntu no boje gosera. Akwa ndo sibiri usuno monto nini oriensu oigo? Igota. Kwata kwanya ndagira teraros. Kwanya ko? Woman. Nambona ki mwanchinjeke onte yaya asinana na kale gasi na garagi Naragira. Kwana pi. umukuzizabu Akwana ngana aragira Yesu. naragira kichibase chagaragi mako mate ya to kuragira aga ari mungina Omukani ta koragira Yesu. teragira ndamugura Waje kana gotebi. Na bataka ngori bari Yesu. Kuna tofauti ya obosu obogoro ki obogaka. Wewe obogaka. Nimbu maito ngosibula. Borio ko bekero bose obosu 6 kwa rwemi. Bosu bori no ko bofra mbori ko takabwero libonge zibulime. Gara kabori. Eto faut ine nsu bado. Eto faut nere nsu eyu, ne nsu ya miasta. Ono. Eyete. Kego kabia. Ono njomo sacha nchango kale gasi. Esu ya singi miasta ne mbori ko karaki. No nyar ko gore nsu ya miasta. Ese chego gora. Ebiga kabigo ti. So wake sauna ki. Ebi nsu 6 emi. Eso ya miasta. Ono yento wana ngokora. Muswati bono uri sabu. Kese wono chakera ko ngoli tabia yo chakera ko. Tabia. Oikire. Uchakera ko anje bito isiko. Bono muna njomo sacha ningo ngokora bidi saidi. Mako matai baba. Igo tinga chiko. Okay, ngokora bidi. Miasto gore ribati. Bosogore ngoko nesu. Ige tawo niyo jito koraga ni buswati. Boseko kata jibes. Bono ga metere nyomi. Meto kito gendrede. Omokungu ikaragere biyere. Ora mogolire nsu. Mambi mogolire ngoko kwa ngero bona compete na bantu chikoroba. No chagache. Okay, ekero na nyombo muna Antivirus. Nyomo mo bwe tawni oeteire bintebyo o support nere mukoriye besamo. Omuntu bwe tawni yakoboka no saa 9 tata atige nyomba chikunyo gwana na gotuko. Lakini era ndebe. Abesera ide yangu. Azagorusi. Igoboka taba do bitu bra ngeno support. Umuntu wo support. Wano toro cha yo to ko ngaina nde terira ya nyumba. Talirira. Richo ko ngoboruire richo ko mbeto moyo because isa tisa soka wande biro chiro ko ichibese bese cho meto igono odomwa. Ono muntu okurangeri na ya sigete puno sendi plus o te 20 saransaga. Na no bongo gotumia. Na le neri kaka gete gega. O te biga ki. Oyo nendo guyane. No ngwete. Diko te garrete. Bro. Ako ke bro. O maga te mo ga ko aquí. One bro ya na by the way e kos konar ne fi yake. Yake. Endo guya ma ko borire ngabo titirade. O ma te in 35 titirade. O monto so empezó con temer 35,000 kwa gora mabati ko iraka. Era ko bori. Igo bono to ko ngoro kina ki. No obuno marayo manye. Taru. Because no tonyo ogotumia wongo mutambuke. Igo mo geta bato bako bangaina abumo bure chinyomba chainwe. Tari chinyomba chainwe. Abasubati bali mondigeretie. Kera abo wekira ko so etawni gachi. Toro ko mugago ko mumromino. Toro. Bona ye. Koro ko mumromo mukao. Kidake ko mumoro siringi erwa musini. Sacho bwata bango bukira netene bani garo mutaka. Ta gwancho kwenda ko kariki. Ko kamero because already na ko angeri ga. Bari kwenda
Nera. Aya. Umusacha boronge ogudunishira bugima bwa otoko concentrate onya bongo boro. Bwana ego nero gojikori. Ego nero gojikori. Tell ego umusacha borongore no mo. Okay, beta ibono rap no mo. Maybe rap no mo. Igora kane. Ego kana bi. Ego mutaka. Jaya twasi. Aba momro minto tu avansioga. Agwelo miena. Ogoro bolemo, egorota irenge mo. Ego base chitiri kunya krosi. Emore chinta kana. Aba wole bagbete. Diana komoja. Ego bono. Waka no kachombe. Ngakanu? Chombe chaki. Yamuka. So ego no te toko ngaina na tomo swati kwetoni. No gotumia bongo mutambuke. Abuna kero kurwani butaka. Eto bwate ego bono okay. Omo bisa no yomo. Ege tokero kwachaka. Omo bisa no yomo se obutaka. Bok. Bwero libo koja. Na bono bo musacha ki. Bono enkikotaka ukwala litangani nyangi kwanza kwa explain ni. Beta mana yititagitia ko girera inieyo. So, Okiondo by the way tiabona mateke njaro okwane keneti umuntu kweta unya baswati abana arasibanyomiro nanye kirani yane gari nabona mambye kera nasoka nachaga na inoro chingumi chikurutara chindro naboni chaki omukungu yominyire town wasomete kisi yose kisi campus kisi proteka nikigaria umanyiro chwachi abwato musacho ndisiko okobona le town aligeto musacho ingo kindiki akesi mami mata I love you omuka kujikwe kindiki na kyakora kumbe neri gaga ngetakuruteki minister neri Epora. Ego jia mara drama gira. So chiku mjama ko na ma korna ki igo monto yoko ba vile tawo no achiro kora kuma Yo ni no mutajo. Neri tora soka isko. No cha sibuna Mombasa. Mombasa bantu bamenyata iga. Mukao mwisiko mino kero muri skali. Mukwera na nyomba wa muka? Mukao. Emoko na basine beach yali. Onye oro musongo. Okuranga come my brother. Kwa bebra. Omusongo kwa chivesa. Mwatene. Na go konyo oro musongo. Esa ene ndugu ya. Omusubati oyo mukao akoba mwisiko mino. Akwaba omoko. Gumusongo. Ngosako. Kola. Omusongo kwebe? Ongebes. Nago konyoro musongo musubati. Mukao gakoba mwisikomi. Okay. Yandro no gandrete. Ekira gandrete koba. Ego musacho ina ba kulera mukara na ilu chumuino. Enjengiro musongo chumuino. Wame gwete okay, mugusinaro mugusikwere tu. Kwani abangu kwana nabagere. Ngeso aba. Ya. Bagusimba iyo. Mombasa bangaini bagachire. Yango saleria bagusimba. Bagachire mesi Mombasa. Babwata chipaka tinyombe beach. Egoro musonga ago chagore beach house. Inyomba bose 15 million. Ko rechigali. Agende. So, igobano totena ki. Igaye gwatebire. Nyane Mombasa na mukane. Umuswati to bugoli muntu kurulisa bota maitike ento kende yos akora no musongo atake kugeriogi musongo le kokora sene gari sene nyomba atike. Igobana igondi ke muntu gwetaoni. Muntu gwetaoni mungaini utumio bongo mutambuke. Gaki mongaino abato bamito raende bono nyomura bake barimo gochaka konyoma gaki nyomo muntu relisaba. Igomo igweto muntu gwetaoni. No nyomo. Igote to gosairia enyomo yao. Enyomo ningi. Chinyomo cha sare kesa. Enyomo ningi onyo botaka boro. Enyomo no mungira no mugaka kwanja keriba kuya boro boria na bana baria na gusutyo bugima. Enyomo tari adiri chipare ni chipangoro chinyomba. Kiago tabiga. Minyororo ya umaskini utaukata kwa familia yenu kama utakuwa muntu munga diara asina na rotambo atabia njia nguru kwa antivirus ni bota kaboro akana ngokora naone kakara kabisa 1018 lakini mukungu akoroteki arebia wetari nyomo mukungu obwate chibese nenye to guma bokongu makyo bokongu obwate chibese bokongu na kiboka bokongu ekero mukungu ari machu abwate chibese amanye tene kieta oni gochia umarayo bogosiri umarayo mbiko bayigoroke gore binte inabi maete wamwire wasettle naye no bonga gutumia mutambuke benta bono likomo rinyome
Tichaga Kingo bono. kwa surigo sibichaga. Ay tata. Igo bono wate bati nyomo motorisa tauni. Que te quiera que tiene buria pasani ba bito. Ta bulba parque. Montonare manyete. Eh. Wate girlfriend bagika sekete gasi gatenena yeksek. Moisike muswata wate gasi ere bado amonyomete kare campus igarende. So kere gasi atenena bono ikamaro wapiga pi ya jabiri saa 3 chiri saa 4 mbara anyora form kibakorage PPP yani ba temire tu sike bata madin left right and center Girlfriend. Exe bono kere very broke. Bebu japata kitu hapana. Kuna rafiki yangu ameniita ameniambia kuna unga extra anaweza enda nichukue na nini chali yake alimfanyia shopping anaweza nipea a few things tutumie hivi alafu na sisi tutambaya school yenye tutafanya shopping. Anaishi wapi? Ni ile apartment nyingine hapa ameniambia hata amesimama kwa barabara niende hivi yani atoke hivi. Edem ya soka la vela. Waka form nini wira na saa 7. Orobo sio. Ocha baka nensu. Oigo kisege ni kako mungaini. Wona nago tege main. Kumba abune nini boyfriend kete ya mukati ete kara kamwanga bono acha kanyolea kasa wash bona kumanangalinga baby nchwa. Wadire ngota kete. Akamuisho no kamutega nyomba. Okay saa karabata chirwe chisato yenda tonga. Ocha ko rensu na mwara gero yoko tinga akire bestango yake akona chalia kana mpenda. Anamfanyanga kila kitu. Wewe mna? Lakini before na ngwa gwate naye. Ngwa katwali. Bwana abuna yuko chakuikira omwesiko yo au kurangaringa kuna mtu ameniita na tunaweza toa huko. Bwana enchu. Anaingisha kiburi. Uwero ke kazi ni ane. Na boto ntoko mataro. Kile musacha no mo tena gote. Oko wambo ngakibona oko. Lakini my point yana this one nataka ukubone ngaki. Umuisa koyo alishikilia hii ndoa baka kamraka kakaja kwenda na form. Na vile ngoja kidogo jia. Vile jamaa alirudi form akapata kazi akaanza kurudi nomo. Msichana dinti ako bona kuruka patata getiko. Tabu atiache yoga ni club because now you can provide. Lakini bona obongaini bua Obo janja bua yega mbua konyete nyome yeka. Igakonga. Asinga kete kera kwa engense. Lakini yega. Lakini musacha tanya kumanya Katikati yabo Antivirus. Katikati yabo mwana matotokire. Ngotwara robuba. Woko lende wumbu ya abana bamu aba chikucha next. Kuchikuchesa kolingo ko bamono manye. Nonya ukendo ka gotebe. Egento kende. Entere wagete. Este. No minti kora era ngo ko ko manya ngo mukungu samoro mwebe. Tingragira. Ekara manye tingragira. Matukale ngo ora lenjira matukale. Ensuno aire output. Zwera oziri. Yo musacha mungaro. Oh mwebe asa. Liae. Amatukale ngoko banchara. Tubwati any means kabisa kya kolire. Musacha bugoli tati yumo. Kya kolire. Ono mwe ngo tikoli. Ogo ira no oibe no kuyu. Yo para mire mori bese tia uragiri familia. Wa. O mambo liko ngaina. Ani oro musacha na boni goru mutakapi. Egente yo ko motivate na ko ngiga. Ondete yogete gwakirwa. To konyara pi. Koragera. Yani ngabona To koragera kero maite. No nyayo gukwana nyamu. Nyaswa koragera igote. Ya gorire Mambio ko boka okorigiga asibobe. Koragera. To koragera. Onyo koragera oli ka kito bwa tin koragera. Onyo kukagera. Ogo kagera kukai. Azi eki. Okoragera ndo koragera igote. Mambira kini wasoka ni ndamamu okorigi pesa niki kuba. Familia iteke. No to alchibeze chibano mukugoyu ate mrane na. Ngoko ba korigi ndagera okoragera. Toma tata. Mukungu ibo no muntu munganyi. Ikato tebe omo. Ikono mboro mukima. Ombore bido kabisa vyo musacho mungao. Ngakio gora mbio. Tubwati mukungu alente. Kiseragera. Umete okorare nchara no nata bwatio sio matukata tatano. Mambio koboka, let me tell you. Tulikuragera. Lakini mambio koboka nenda amwamu eyo orige gasi no muchengo. Okona kwa muchengo kolentera. Ngubali. Ni mukona okukura ngere orakure obino lichara oiba okoiba
Gochora gere lakini musacho mungata acha Okobo kwa yes midioko. Atikiro mosaje yo mako. Gagi bado tiago deru. Ne okay. Nebe yaba igo. Mujengo wana. Akiti ko age prego. Tiri ko age kine nebe yaba igo. Familia yuteyo. Teyo naki. Ono spati uwanje. Okwanza Na bwate option yoko mwanya. Mondo gwanje ta kwa na soma ujibano. Soma na obikongeto wana. Ayama etoma etibai. Maisha Umetere ndeka na te bambagane gijiji. Igotari ka ari gijiji no muntu mutaka. Igotari bose barabataka. Nanyo tori ya chikoro kusicho chitaka mubi. Tinataka abantu bari sabu n'abataka. Lakini omuntu bameteri sabu lakini babwate bintu okonyora basoka tana iskuru basomete isko. Obongo so rogo chitaoni baratari. So igobona tutebe na ki. Mwana naro uibole boli ekenyoro imega ali bose Mrs. Akana Mrs. Primary. Lakini mungaini yes. Lakini tanya kutajana yesu nekerani. Amete mali. Okay, bia kwali bekire. Omwana osomete misesi, oro mungaini ndakitanya kutacherani. Naro manyete totebe busonga. Daraja mbili omaite getaoni lakini ole nati. Ona kero bintu bya tokiro siko rari nyasaye bwanchire mwana oyo chiro sine taoni. Bono nekita bauti bya. Yaba ndakogorora. Obongo bwe bitabu. No bongo bwogi maisika. Ebole bintu bya tofo. Na bo weta matem. Wake baka miaine. Class 8. Onyo albake lakini iskato kunyara kuligi besa onye toli kirigas. Monto naro utigere to form 3 lakini iska obongo besa aromungai akoligi chibesa akonyora chibesa tali kirigas. Bana. Kwana sandi. Igotari ngakaro gwete bitabu ngigo kwanyara chibesa. Kiara gateba no buya osobo be ekero montale nati ekere bati ya mu igokeire. Na komusana konyora kumane chebinto byaye. Kumane chebinto? Kwani go igotwara bongo buskuru me kumane chebinto. Lazima. Na kimo ndara kwa hesabu akona nyi milioni usino kwenye baka. Kwenye baka naki. Kwani ko monto sinyirwe hesabu yebesa. Ya sai na to tues bio bongo bo wake hesabu yebesa. Igabona tokoteba abana bale taoni lakini batari kuigwa bare abamana gwetani bale sabu. Tari ngobo maana. Aende ndora tanga evalue ngati yo no maana kubuyo. Lakini nendo gwekarakali. Umade ngendo gwekarakali. Ege jiji ngendo ekarakali no gosone slippers. Gosone mepira. Gosamberie plastic. Bon. Eta uni monta gwekarakali. Kwanyoro jesere no eloto. Beti ngiga maete. Epuri awaka. Au kora liti kora sini funana. Gambling ya waka no waka. So igobono igo mwana ulio okay igototebe omwana uri reserve garia lakini okonyora maina otanya gutache taoni ngomo berera ko kwenda na maisha ekara gure taoni atari kire gas abe basoro mwalimu ngoja bire byako ngasana lakini taoni yakonyora monto bere no broker taje school pi ingi yako gara bono nchendo cho monto tache tio manyete taoni na bara abo moibi abe wash abo monto go kora ya basta because me kora gine korosie bes hono okuno ga denese usio okuno ko gendra nese monto moibi tai boibi bweri size bataje wakati nungu ako ko ibera no bongo ekera ko ibera mete wash ako ibera mamu mino ibere ndugu yao lakini atumie bongo to bongo lakini problem na monto kuno yi Niga mangana yo aye kuina. Monto ko ibera no bongo. What is wrong with that? Sino otoroji, that's technology. Oy no monto mungai. Wa. Pia mara watu wa mito mwigweta mangana yukio na wata bati. Etimbu ya ekarole ta onigari oro mwana fusi gosoro monto kabisa garia. Na beskuru yake tarakini obwato bwe karakari. Ugwe karakari yes. Lakini cheki kyangere education magi because abambali bako chabato kongera sana kwanyoro kuri gino yani okonyora akuibera ndugu yao oibera monto ogo lakini monto ri skuru chete skuru nyasani yako jumbosini na ibara kazi kalika akonyora kankengo lakini monto yo moibera na mwaka ya na itereta manyi ngande ya gese diga mongena na ki ya ntango 1050 echo oyumukao
Uligaria mpesa iga okuibera. Lakini ugotigira maoko bado gutikurie ikinde. Igo mwigweta watu babito mangana lakini nche mwana erochete skuru. Uyubuki mugwa ngo chiro mugero byaka. School nengi yatinda kana. It's okay. School is very good. But but owekara kaliska no bongo boiska no buje zaidi. So igo bono owekara mari mukungu nyoro mukungu owekara kali. Bono okay, uraumira rende tutera bona iga ebintu byakire technology ga okonyara rasi bomuntu na wikatu ari gintu gitiga no nyamangana yestima iga wikatu ara masakara lakini oyo ndeta bati masakara lakini akorteki no na me do kaba kaba agwe karakali oya no enyombe yu osabe tende yu oya gutama itiko kora lakini oto yo someto mwa okora lakini gari aire 300 oyo maita gokora 200 tikara na mia ingi okay mbiya ingi kiragera ndo cyo muntu oyo no kera bokungwa beire tutayabona bona ikekera muntu atasometi oirwe tenda ye nyombeje lakini abare eta barbo maybe bakora mistake yemeke lakini oyo meta kortiki tamanyiti kwanyore nyomba yajiri tofauti nero ye engineer fake toma itiko korega sia ebia ne broker broker stay ya korega sia eno ko broker ngaki omete broker nero ile gasi oyi chibese yes lakini era ko tanga ngaki na irwe tenda ro kwaga lakini njetima itiko kwaga etende yero chibesa ngere silingi 300 ntiengo rusine 10% yana 20% yana 60,000 chibesa chinde corregas batume to manyene oyo uruchibese trocho bero mokoro mongene atina range tali obokora because ta sia saba ta como abese onye tali engineer ta tumio bongo lakini convince monto nga yana engineer uma konyore gasi kakia watu abito igome gwete chibroka watu mokoro kichigasi kwara sabu monta masakara chibodi jiri chibinge oyo maite kwagata tamaite ko sabagasa okay agumbe ya nende byo kuri leta gabu lakini to wata bi muntu ya yanche na bongo kare tero muntu ga omuntu ya bagwea odiri no muntu yo okay chibese na bayo kare ngakinje ngwa kanurene oyo kona ayengo connect bundi oyo na era utote kwagata mbarente mbamu berani mukwana inu akwa chibese ya maisha okay kwetani kungaino muntu ile kitu okurongo mungaina because na ikere problem uchakera usi kubone ki ngai ya chakera ati ya ruete kurwa mbiyo muntu atene ki hayanje imbo ato muntu getemanyite tiga marete mugamera biashara nchonge chibese cyane ngoreki no maetenga kero gutumia no ne broker no igendo kenyora siri goriese lakini kero ko ngubwa chakire bokongi na kiu cha kufuatilia egari osini gere nyibi digereri kombe buneke njeni maeto muindi gete wholesale okioni kombe ke siringi 50 sawa lakini echire kombe ke ego koni ku 70 e pound ya ment ase chiro lakini aya soma etora kenyora ne chiro nche nango batenge kombo tegete ebikombe nimbwata lakini 55 problem te yabu oma ko 55 problem te yabu kombe na engineer bikoni ku 70 olishambira nka 55 omu akate kombe bisimsim tena akona tere bikombe bisi kwanyore bikombe na 55 lakini kwa ende chiro kwa ko sabe okay broker toro tika ya ko nyere wa save 15 okay broker ena ko te broker okay asana na broker bintu ne bikombe lekira mangana buna nyumba kabise nyumba usinega harigete ebintu bire risk y'umuntu oratumye kibese omaite broker ko nyore emaite ligori exact ayo ko kora to maite ligori okay lakini bona okay je problem ni turamanya tari bese lakini uchusi yegente tari ero kora broker maite meti uchusi ande broker bona maite chibundi bosemia ayo buno monye no kuyo kwa gata to maite bundi onye na yana igora maite the best abo umete okabata kana tie bese pinga geritira abo muntu ora broker bona to maite bese nyinge broker let me tell you broker na basiringi komyo mukonya ara iso kubeta no muyi echi ai kiro kitori echuchi awe kegera
Onyo kitiki ndoko nga 600 umako mwa 590. Asikio como na te komike. Ya kisa kwanyolire muntu ni gakorteki. Muntu ibintu bya Mbiri Street. Nabona iga ebine binge bise binge okuguo kinyumba kyagure nabona iga okuguo sikyambo semerunaki. Okonyora ni kibroka kikorteki. Muntu tabwate masakarati okobaro mungaini agwe gasieyo. Eto tofauti na ro ye broker na economy. Broker na economy. Okay. Bali bantu sempi. Okay, broker uyo. Tiabona ngote ase ago chobere economy. Broker uyo ni gate. Broker ta economy. Lakini economy nchiro chire chi broker. Lakini broker ta economy. Okay, tiango tebi. Ase broker uyo jabe economy. Broker yago tebi. Inche kwa plumbing nyumba ya hospital. Correct? Ngai chibese. Lakini umanye broker yetime itia ngana plumbing ibuya. Onjiko tumia motor chip. Ekana nada kichibese. Garama nya igaba. Gari ara tu monta kortiki. Otamaye de. Yo onda gotebi. Broker tego broker binto via plumbing onye tuma itima ngana plumbing. Aname to abantu broker okora mangana plumbing igama ite binto via plumbing kobue bundi. Neri ata dale kwaga. Juste yo. Ige broker okora ti broker to bwate. Kere industry ne bwate ti broker cha. Chai. Onye mangana plumbing na mache. Monto ira maite bakama golie chitangi. Kere gen okonyora maite ene broker ye field ye. Yewo. Onye ne broker ya maremo. Okonyora onye nyancho amaite rigori rigori mubonya. Bwanyancho. Onye ngesoso amaite rigori. Onye mosocho amaite rigori. Onye nyamira amaite rigori. Metena, okay. Akini ayo kugora tomo eti igori. Jetima eti igori, nchente te gasia na ekoru, inanta. Naende toma eti na obole monga ibokare koni monga ibole. Yewo. Akini era na mai. Bonere iga ko gain through knowledge ya amaite ngaki ni mai to bole mo obora sikete. Rigori ya ene. Yakuna ko bole mo. Ege mtombera abire sensitive sana. Kwa gache nyumba. Kwa gache nyumba. Yani obole mo warumu no muntu na koni go obole mo bamutikari te baro go. To mix yo koni gu no bo broker. Onye no kwa gache nyumba. Broker ege ndongero go runga subcontracting. Na no nyora siba ojiri okonyora se nyombe kwa gacho. Okonyora main contractor. Ana jere gacho. Okiondo construction. Subcontractor. Antivirus construction company. Which means a company area na igoro Okiondo construction ne broker. Oyo ogore gasi no ye subcontract. Lakini yeye ntekina ko bori ya nene na ente ko bori kabisa. Broker jetira da brende koni mani. Broker ya tevire antivirus enyombeye estimate yango bekere. Lakini ogo bate tichibeza kwanyorore tiro muntu ore chip. Kyani chibeza nera akoraki. Akorija. Omuntu kwanyoro usambire nyumba. Bono ubuye bumbora bwe broker. Bono shida ga ere tari ye broker. Omuntu oyo tagwekora ngana amaite gukora wiring utamanya. Ora brenda da kubota naki. Iguto yana kwegera muntu. Onyo kwegera. Ya. Bado muntu oyo bado na tare ndune broker okonyo na ni kwa mwega na ndo beka wiring embe. Tikakero muntu akore gasi yae ase gukore gasi ngia. Good. Ndo mudagaraki. Akore gasi. Akore gasi yae iria murengete. Iria asomerete. Tutigana na mama to someti mbagara. Bakore gasi umetero tyango dai. Umuntu arasomerete kwa gachi nyumba. Umuntu aratomaitikene gyonse. Lakini bado natagira se nyumba iyo. Wareria matoboi. Umuki umuchanga. Okoraki. Abana waereri. Abatai broker. Abatai broker. So kero umuntu arakorteki. Bon broker. Tabote tena ni man. Because you was Ata muntu tayo miabone broker. Ala go save tu asinyinge sana. Ay. Ana mando mango yakora ngaki mbata iti broker. Bagenda direct boka. Kubaka barutusa. Kwata kuria rajenge broker ngoja go save tu azake. Broker injidara go save because nonyega. Mete no ke kombe kiga. Omete broker kuri kabe. Koje kumanya ko. Eke. Akuri muina, ori muino ga. Eke sebia. So, ekero maraga uwa, ako kwa kapako kara. Ya. Number 1, broker tuta iti koluzu no isingemo. Of course, naonje gali ere kana kona kujegora. Gali ere ori broker ne maite ngeli ne 1500. Lakini ekero uta, kero tuta iti ase broker. Toma iti goli dia gali. Mwenye na gali ere onte 1900.
obage ini Ewa. onye gore 1700 Okay. yera tikara tegere example onye gore 1700 lakini kwa hiyo trasa broker yale wote 550 hata 50 choka anaira na sori yako nyoni amatenga 20 kilikiana orosele sabai Ndi yakwalibeka. Owatebe gari eria nige manyika ne 500 yakono. lakini haya toma ite ayo gote kugura Okocha kugora naki. tutabe oyo director na ro okonie ga aya na yo kugurega Egari. nche ne broker Nchomo tene nche kana te kugora. ane gari to Nchere gari nte kiterengia kabisa. lakini toma ite monto rio monyene chiba sere ngato te konyoni onye wanata ite broker mimi nilete customer akinipea 500 Ya mimi juu ni nachukua yako. mimi nachukua lakini ukimomba 550 hiyo 50 ni ya 50 hiyo ni yako. lakini akero kwenda utaiteretia sende wende direct ya somonyene erago chake no 1100 Jara gote. Ncheke ndokora kimanyete broker ta okora mabe no 50 ijo. E broker na bao kore muino ga change chonsi abata ko chiro manyene akonerie gente kyo. Aye Antivirus so confuse ye broker ne conman. Aye no ishidere ayenga de broker kwa nyolire njirire conman. Chi broker njire. Broker ne straight. Oranja tianya 50. Especially broker nini. I'm very straight. Muna onyamna abantu bakoni usine chinyomba Mombasa bari chi broker abwati nyone respect abantu bamusikitinga ule ukitaka kitu yote pigie ule jamaa ta gotaka kwa ID liembe uchikomanya because utamwaribia jina toko nga customer ndi yes abantu bari professional brokers ako eno nyina magana yichigari cha Mombasa na kyonye kutaka goranga chigari Mombasa amanyete kire kesoyo abuka ibono bale unataka buno oyo ne broker ya malemo oyo ne broker ya malemo Ngora rato ngora ne ro yes and very straightforward go tenga ki obole mobo kwanza broker ko nyoro already emma tingo obole mobo mubwate namba osembo bwati obo ago kani obo yaya obo straight bole Jawala ni mwanta iriye to kanyenta manyeti atie broker baro chikoni mani ne baro chikoni mani baro si jama ete broker ne koni mani ori ti broker njira ba na nawa tenga ki egari ye 500 lakini kero kwa nyore 500 njenga nane ngo experience nande another way ko kikirikireri nyone na boko we broker saa zingine abantu atokoro kanga ne marketer saa zingine ne broker muna yabo ni gonyo rumuntu okodia matoke ali kurumarani mute onyo rumuntu abota matoka mange mugondo lakini tabo ati connection town iga ayeta onyo menyete oto gochaga town uri kabange ne tenga otanga ngote ntabange na baga sawa matoka iringa mukugora tokora matoka na 300 nda mbaletera matoke 400 lakini ntegede mbaletera na 290 sawa aikwa genda lisa bwa senge njori ori takamanyeti nini ori bona ligori ya evidence mono ori ne bako nyo 250 aikwa matenga ki nimbwate customer tayari lakini oikaona ingironsi nkorera 220 ikomonta umutabu kwamo okay kurumugondo because kwa more the customer paka mugo ona rumate kwa kore igasi ya very easier tari kuchikuja gocha town tari kuja go risk ona ne etanka yoke ganda paka mugondo imokia matoke more kwa makila Israel visi okoire discount paka 220 kwa ajira town liba bari kugora 300 kwa baona iri na 280 igobona batigire kugora kura sande bari kugora bagora yago bagora on speed ona kwa na 280 kwa gorde na 220 lakini sasa Samora oitai broker oine middleman oine mwana biashara kutoka kwa Stanbox broker astay ovesti weta ko kwae broker igao connect oyo kugura okay noyo koni one broker in this case are ko enda te via antivirus ngaki twende town inkoro kyo mundo aso gocha bana no broker in this case ni mai to monto bwata matoke mugondo ane ni mai to monto ndo konya matoka igasi no connect oyo njungo ye noyo lakini ngoja na kwa matenga ki amatoka ko ni 300 na kwa entre customer gora matoka ayospi inki oranga wote ya ende tra matoka mbata 400 omondo ga kogoronsi 300 ke komi na ko ire oine broker ne koni mani igu noyo go chikogora muna matoka amoreta nere nando muguna kinje na korete iru muntu konyankuri giore tumaitie gari ngia ngayire na kotebiri chigari eji na korete baka isika ngio konga bona bonsi bakwa bona broker bra ayangisa na yakonya matoke utaite si otenga ki matoka au ngayo gote koi kwa rusi ngengo ya matoka ko Grigoris nkona ku 350
ndakwira asugura matoke 300 nkiorani Pound ya uri sure matoke nara 300 nchekonye ngora 350 gabu na saviri 50 bob jina bongo kwa 2020 lakini bono ebinto bra bere sensitive na gata ebi sensitive sana buna biribi buna mangane chinyomba Nyomba jira raisi bona tianga te aseki. chinyomba bata bange Oni gato te besi yao ya tekire. Chibe so bwa tene 10,000. Esi yao ne 50,000. Monta tenga ki monto naro bwa te simi. Mune yao ya tekete lakini yako ni 20,000. Ai tomo manyetio mai. kwani re nyomba inwe ngaba tayo nyomba mondo naro muna engineer mwenga tayo no mo maete ngwa gatari nyo ngwa gaja nyomba watie kwa nyore samora na te kwa gatenyo ndege to bekega echangi ngwa gachale nyomba njini yangu ngwa gachele nyomba na dari to ngwa gachale nyomba kinechi engineer abana bari batatoiga ayebuna ana naro le chip ne naro le go ntebuna okiono jene broka ni maito muntu utaita kokora ki kwagacha engineer ete maito muntu utaita kwagacha oyo kwagacha tamaito engineer ngiyera mwagacha nyo enyomba bono njeno wocha se echiang motena ki etenda nero muntu naro utaita kwagacha nyomba ndakwira mukwana nero muigwane nkiokonga aibuno konge gasi na gore 50 abumbuya oine broka na njengira ne asoyo utaita kwagacha motenga ki ndakwefundie ngiyera kwagajire nyombe ngiya bakogoke nkiorange ayo nyiko konde tire ngira asagajire akoire biya ngoje ko jambara senta kete oyo abo ataka baraki ante ya mno konge fundie ngiya jira gore chilingi 10,000 nte chiang morente baka soyo oya moro kinyomba agajire nini bakwane chibe sabaiwa loigwana onyo oroli omokore use milioni moja kumwagajira lakini era konyo montaño orire no monto million 1.5 senini airoe ncho yange 10,000 no yange 50,000 nkinarure biashara hivi eyumbuya lakini yo gwekoraye oyo na economy ni kisina raye kisina mwanda ni economy wana tianga na economy yako rega economy ni yego ta soyo tote kwa gata matenga ki enyombo tote kwa gata enyombo tote kwa gata ngakiere amade gana goroba sibere gana oh kifundi chukwa nyorire ngaba wate amade bagante 1.5 akala te jia ejiva to de waka yango konya se unjoro muntunga akala te kifundi jia ya 1.3 ngo gatire nyombe yere Mako enda ase jiang ni ara mai to engineer lakini ole chip one engineer tini como kwanera nko enda pono chibundi chia engineer chini ya maji jere kese no mukora pimbe nyomba kese mba to waga ile ko jiang ako waka na gere dibu ngelibu ko 1100 nyomba ke temu temu ngagate matuko 5 bono engineer nda wantu bapime bogeka nyomba kine ebe obugadira bono yo tai broka one economy ikira kubona ki rekira kubona ki iko umuntu miyano lyo goteba na kitiangole tero umuntu tari nje kwagacha tiangole tero mugambenere lakini tari nje yo gore jinia lakini kumara igwana gaki njonge bitano cha of course noyo mutaya mo tanda abantu baminto Merry Christmas and Happy New Year otoramo asabana tabata bakwaheri toite broka ande to confuse broka ne conman boso moivi lakini onye ko bwate chance yako ena direct aso muntu tata kwa gachire basako anali gento kenda direct lakini onye to bwate information nyinge yegento geto tata kugura bose kokora it is good gutumia muntu obwate information boso la kolidi go chase and subscribe share. We are back this in this TV. Okiondo go chase mole nimbanchete. Good night bose. Good morning. Andane maremo nyombo koni. Maremo koni ndi na bono nimbate nyomba koni gali mulolongo Nairobi onye go tete nyombe ready. Nande watu bake tenant na boko ndiki personal in my inbox. Maremo gusina Nairobi na Mombasa nimbata yande. Tindi koni man hinde broka. Bose senigo.